Farm Helper Welfare Committee koktwma thumnairokno ringwi Tripura ni CM no mid day meal ni sebokrok bebagwi kaichuku manthai mannani bagwi kuthumwi saklaikha borokni sanmarokno manya khe bwskango borok kotor khe choba khlainai hwnwi saklaikha haste haphangno. Ani bektigoto torof theke bo ebong Khowai district committee ni torof theke ebong rajyo committee ni torof theke jottono no jara press o kam khai tongnai, samung khainai chini takhuk chwngno ani kha bai hamari yapharo. Chwng oro tini press meet khaimani ortho wngkha, chwng bibhinno jagao deputation rilaikha, PO ni aro deputation rilaikha, Mukhyamantri ni aro deputation rilaikha. Chini beton 2500 taka bai pusokyani bagwi chwng bibhinno jaga lama kasukha, kintu aboni kunu phol maya chwng tabuk sak jora. Aboni bagwi chwng tini badhyotamulok chwng press meet ma khaikha. Karon hwnkha hwnkhe ekta songsar cholenani nunnotomo beton besi aphano 10,000 taka nango. Je kunu borokni songsar ekta mane kisa level o twlangnani hinkhai. Aboni bagwi chwng tini chwng sanani naio hai Tripura rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha ebong Shikha Doptor, erpore Ortho Doptor, borokno chwng kakoti minoti khaiwi bongni yakung rommani sikkai chwng press ni madhyome borokno barta pusuknani muchungo. Karon hwnkha hwnkhe chini je dabi tongmani, obo wngkha noi dopha dabi twi chwng andolon khaio. Noi dopha dabi rok wngkhai rwngrongni mamwi songnai rokni talo 18,000 chwngno beton ma rinai, rinani wngthun. Dui number chini dabi hwnkhe 10 masni chwngno tabuk abatotto beton ri tongo, kintu chwng kam khaima hwnkhe 12 mas. Chwngno 12 masno samung ma, beton ma rinai 12 masni no. Tin number hwnkhe rwngnokni mamwi songnai rokno bosorni rang ma rinai, mane 12 masni beton no ma rinai. Char number hwnkhe rwngnokni mamwi songnai rokni tal brum brum no beton ma rinai. Chwngno emon obostha khai tini o sorkarni je ekta raida khaikha, 3 mas samung khaikha hwnkhe 2 masni beton habri rinai, 3 masni pura riya. Aboni karoneno chwng dabi khaio tangwi chwngno prottek masni, mas brum brum no chwngno beton ma rinai. 7 number chini dabi, 7 number dabi hwnkha hwnkhe rwngnokni mamwi songnai rokno pension bata ma rinai. Bini chakrini umor paithang phano bono pension ma rinai. 8 number hwnkhe samungni paithak phuru waisa bai 5 lakh rang ma rinai. Chini jokhon samung paio, mane abono retire wngkha mane no. Aphuru chwngno 5 lokho taka khai ma rinai. 9 number hwnkhe rwngnokni mamwi songnai rokno BF khulai ma rinai. Chini mo noi dopha dabi twi chwng jotto jagao no sara Tripura rajyo no chwng andolon khai tongo. Chwngno je Mukhyamantri ebong director chwngno je aswas rimani, aboni phol chwng tabukbo mayani karone chwng press meet khaio tini. Press meet khaiwi bongni khunjuo to barta sogwinai asa khaio. Barta sogwibo kunu phol manya, hwnkhe chwng brihottom andolono bakhlainani chesta nahanai. Tei thaisa hwnkhe chwng 11,130 jon kormini bisingo ADC o tongo, non ADC tongo. ADC ni jara sikha doptoro tongnai ba Chief Executive Member, bono bo ang request khaio, mane yakung romo, borok bo to sorkar, ADC jara mamwi song tongnai, chini mid day meal kormi rok, borok no bo borok naikhlai thun, borok nahar thun. Chwng media ni bisingtwi borok ni thani bo barta rohornani muchungo je borok bo chwng haino mamwi songo. ADC, non ADC kunu pharak kwrwi, ekwi songmung. Tar mane borok bo, borokno chini jara ADC o cook cum helper khai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno ADC haphang bo borokno sahajyo khai thun, bongni beton bari rinani bagwi borokni assembly o salaithun, hwnkhe Tripura rajyo to chwng jotto jagano guriwi takhsak jora mo songothon no rak rinani bagwi chwng chesta naharwi tongo, ragwi tongo. Hwnkhe jodi chini mo dabi rok tabuk press meet ni pore bo naikhlai jakya, hwnkhe chwng kubuni system twi andolon o bakhlainai, mane chwng moni silai teibo kotor khainai andolon. Chwng waisa belphango lahar kasoka, aboni pore tei waisa dorkar nangkhai chwng kubuni jaga bo lahar kasonani chesta nahanai. Hwnkhe tei thaisa kok ang sanani muchungmani, sara Tripura ni chini songnai kormi rokno ang news kaisa, mane barta kaisa rinani muchungo hai se, norok jodi kunu karone chini telephone number rok manya wngwi chwng bai kok dugo, mane jogajog khaimaya wng tongkha. Ang, mane ani bumung Jyotish Debbarma, ang Mudibari CRC ni under o, Poddobil IS ni under o samung khaio, Mamui songo. Ani school ni bumung khai Mudibari, ang Rajya Committee o bo member, District Committee o bo member, te amni songno ani kokduk number rinai, amni song ang bai jogajog khai mano, jara tini o press meet o manjak phailiya, phaina muchung tongo, kintu bo jogajog manliya, aboni bagwi ang ani telephone number rinai, 8119906896, ani mo kokduk number bai norok jogajog khai mano. Poroborti somoyo chwng teibo meeting khainai, chwng jahate moni slai teibo kotor khai khainani bagwi chwng jaga jagai prottekti school ni songnai rok bai chwng malainai, kok salainai, ebong aboni song jotono je songnai cooker, cook cum helper jara khai tongnai sara Tripura ni chwng bai malaiyano ebong chwng bai jogajog khaiyano, phainai bwskangni je step o aboni songbo samil wng phaiyano, asa biswas narwgwino ang teso kok samung orono mwthakka. Khulumbaikha. Tini oro hwnkha hwnkhe Teliamura, erpore Bishramganj, erpore mane Jampui, Mongoya, mane Khowai district, obo twi khaigra kha, Behelabari to tongo, abo bo Khowai district no, do. Behela, Asrambari, erpore Duski, oborok mane jotto twi chwng tini press meet khaio. Obono tini sakai kok bwskangni step ni ageni press meet mono paithak wngna. Chwng aphuru tei waisa decision khainai, chwng press meet de khaina nangno, chwng je brihottom andolon khaina thang tongthani to nangnaino, chwng tei waisa press meet khainani chesta nahanai, aphuru chwng teibo kaham khai jotto borokno no koboknai. Khulumbaikha.